a sud delle cose. In silenzio torniamo dove il mare in inverno ha colori sporchi di sabbia e di sale e onde schiumose che opacizzano occhiali mosse da un vento d'Africa saturo di polvere. Dai finestrini giungiamo a sud, dove una madre consuma ad un focolare la sua gioventù ed un bimbo piange al suono lento e grave delle campane, dove le preghiere sono lunghi mormorii avvolti in scialli neri, dove la vita è silenzio e la morte una colpa, dove il sorriso è il peccato di una ruga ed il pianto gocce di sudore nei campi. Così torniamo a sud delle cose, dove l'amore è muto e si dà solo ai santi. To the south of things. In silence, is it on? Yes. In silence, we come back where the sea in winter has dirty colors of sand and salt and frothy waves that dim one's glasses, moved by an African wind full of dust. From the windows, we arrive to the south, where a mother wastes her youth by a fireplace, and a baby cries at the slow and heavy sound of the bells. Where prayers are long murmurs wrapped in black shawls, where life is silence and death a fault, where a smile is the sin of a wrinkle and weeping beads of sweat in the fields. Thus we come back to the south of things, where love is mute and given only to the saints. Un'altra poesia che vi leggeremo questa sera è Resistere. È sempre riferendomi a questo cambio di prospettiva, a questo modo diverso di porsi di fronte alle cose. Ecco allora che in questa poesia c'è un modo diverso di resistere un po' a tutte quelle che sono le difficoltà della vita o le difficoltà esistenziali. In genere siamo abituati a pensare che per resistere si debba fare in un determinato modo. To resist our difficulties, to resist our misfortunes, it is possible to find another way of looking at it, not to resist in the way that it has always been done, but to change your perspective and look at it differently. Resistere. Per resistere non sempre è necessario essere pietra nel pugno, scoglio in tempesta, roccia nel vento. Si può, forse con più coraggio, resistere docili come primula al gelo. Resist. To resist, not always is it necessary to be stone-fisted, cliff in the tempest, rock in the wind. One can, maybe with more bravery, resist mildly, like primroses to frost. Abbiamo scelto un'altra poesia, il titolo è La Ginestra, è una poesia che nella letteratura italiana è stata trattata da Leopardi. Anch'io ho voluto confrontarmi con
con questo fiore, sempre guardandolo da una prospettiva diversa, che è poi la prospettiva della civiltà contadina dalla quale io provengo. The next poem is called The Broom. It's a type of flower that grows in the hills of the south and has been dealt with by one of the most famous of Italian poets, Leopardi. And it deals with changing again the perspective of how you look at this flower, and do so from the point of view of the peasant background from which our poet comes. Sì, guardando la ginestra dal punto di vista dell'uso che veniva fatto nella tradizione contadina, si può scoprire come dopo tanta sofferenza, dopo tanto lavoro su questa pianta, si potevano ottenere dei doni. The poem deals instead of primarily, instead of the beauty of the flower, the usefulness, that with extreme effort and work, this plant can be turned into something useful that is necessary to life. La ginestra. Come ogni anno in primavera ti vedo rifulgere accoccolata sui pendii brulli e desolati della mia terra, o lungo gli arenai assolati delle fiumare. È nobile, ti credo. Non sono i versi del celebre poeta a dirmelo, né il giallo del tuo fiore così simile a loro, ma l'umiltà che di te conosco, la calma che sempre ti fece piegare fino a divenire giunco nelle mani del più povero contadino e poi ancora legaccio e forse corda. La tua nobiltà scopro commosso nella pazienza necessaria a sopportare la pena della macerazione, mortificazione e flagellazione sotto duri colpi per divenire prima fibra e poi ancora tessuto e infine coperta delle più aspri e rudi. La tua nobiltà, o mia dolce ginestra, riconosco in quel dolore che senza timore, diversamente da molti uomini, hai saputo accogliere come fosse cura per farne forza e poi ancora semplicemente dono. The broom. Like every year in spring, I see you shining brightly, nestled in the slopes, bare and waste of my land, or along the sun-drenched gravel bars of the floods, and I consider you noble. It is not the verses of the celebrated poet that say that to me, not the yellow of your flower, so similar to gold, but the humbleness that I know about you, the composure that always made you bend up to become rush in the hands of the poorest peasant, and then again string, and maybe rope. Your nobility I moved, discover in the necessary patience to carry the sorrow of the maceration, mortification, and flagellation under hard strokes, to become fiber at first, and then cloth again, and finally cover of the harshest and roughest. Your nobility, O my sweet broom, I distinguish to that pain which without any fear, unlike many men, you were able to receive as it was a cure, to make a force from it,
again, simply a gift. Ladies and gentlemen, we received the English translation of this book of poetry from Giuseppe Benedetto. I think it was sometime in December or January. Our committee read it over very carefully, and of course there were questions relating to whether the words and the phrases used came close to the Italian. And the individual who had the most incisive and I think perceptive comments here was John Potestio. And I think it was only appropriate from the point of view of our committee that he would write an introduction to this book of poetry for the English translation. So I would like John to come forward and to give us some brief comments about his thoughts on this translation and this book of poetry. John? Buonasera signore e signori, good evening ladies and gentlemen. Prima di tutto voglio ringraziare Pasqualino Bongiovanni e l'Istituto di avermi dato questa grande opportunità di riflettere ancora di nuovo su questa grande poesia, è veramente grande come avete visto. It's very difficult for me to add more than what has already been said, but because, as Roy said, I was fortunate enough to write the introduction to Pasqualino's poetry, I thought I'd write down a few of my thoughts to give you some of my feelings. And the first thing I'd like to say is that how fortunate we are today to have here in our city Pasqualino Bongiovanni, this young, talented Calabrese poet. A few months ago I had the privilege of writing the introduction to the book, as I already said, we are launching tonight. I should tell you, ladies and gentlemen, that right from the start, as I was reading Pasqualino's poems in Italian, I was convinced that I was in the presence of a sensitive soul, but also a craftsman of language who is able to create the kind of imagery that only great poets can compose. But more than that, I was struck by the universality of his themes. Though Bongiovanni is essentially a poet of the South, and by this I mean that he draws upon the experiences of men who grew up in Calabria, his lament for a better life, his exhortations to change things, indeed his observations about life generally, resonate amongst people who live anywhere on this planet. Who cannot identify with the plight of women anywhere in the world? Women whose work is taken for granted and whose femininity and dignity are callously disregarded by male-centered societies. Who cannot relate to people who cry out against the crimes and injustices of a society whose members are horrified by the frequent murders that are kept under wraps by fear and a code of silence? And who is not moved at times by the gifts of nature so brilliantly captured by Bongiovanni in his ode to the lowly broom plant, La Ginestra? We should be mindful here that in 1836, at a time that was so different than ours today, Giacomo Leopardi, one of the greatest poets of Italy, had explored men's relationship to nature using the same broom plant for inspiration. In the second half of this program, we will hear other themes and reflect upon the images created by Pasqualino's fertile mind. And we will be equally inspired, particularly by the poet's optimism for his people, because he knows that the people of the South are capable of redemption. Bongiovanni's hope for the future is palpable in these verses. To conclude, I would like to express our gratitude to Pasqualino for coming to Thunder Bay, but more importantly, I would like to thank him for his devotion to poetic expression, which is likely the most valid and convincing way of capturing men's angst
aspirations, fears, love, and yes, even his sins. Poets are indeed the unacknowledged legislators of the world, and Bongiovanni is one of them. Thank you. Now we'll have the second half of the readings of poetry. And again, I'd like to repeat, after these, I would certainly invite any one of you to ask questions in both Italian or English, and we will try to translate this as best we can. So I would ask Pasqualino and Rosanna. E la poesia che vi leggerò adesso posso dire che è dedicata a tutte quelle persone che hanno avuto la difficoltà ad integrarsi in un altro posto, in un altro paese, e che spesso sono state additate, spesso hanno trovato difficoltà enormi nei pregiudizi che magari ancora esistono. E quello che è successo in passato succede ancora oggi per tanta gente. Purtroppo, come è scritto anche nei testi sacri, fa più rumore un solo albero che cade rispetto a tanti altri alberi che in silenzio continuano a crescere. This poem, Buds to Engraft, is dedicated to all of those who have had to leave their native land and encounter the difficulties of integrating into a new society, a new place, meeting physical difficulties, meeting prejudices, and every sort of difficulty in having to face them with a great deal of strain. And these prejudices, these difficulties occur still always in some places and sometimes. Le gemme da innesto. Quella che da fuori si vede è soltanto una delle nostre innumerevoli vite, soltanto uno dei nostri maledetti mestieri. Come per delle lettere iniziate con molti errori, di tutte le vite precedenti ne abbiamo strappato le pagine, buttandole chissà dove. Abbiamo migliaia di vite che nessuno vede, nascoste nelle ossa, nelle mani callose di zappa e di piccone, nelle schiene curve sopra i tetti di migliaia di case che mai saranno nostre. Abbiamo vite silenti, cariche di dignità, che nessuno ha mai ascoltato. Siamo stati commercianti, chimici e ingegneri, contadini, fabbri, falegnami e infermieri, e qualcuno di noi era perfino un maestro che insegnava ai bambini a leggere fiabe e a scrivere il proprio nome, quello che molti ora non sanno più pronunciare. La nostra è vita riciclata, come la carta, il vetro, il ferro da buttare. I nostri indumenti sanno di tabacco amaro, di calce e di cimento, di sudore sanno. Siamo l'odore guasto sugli autobus, siamo i denti mancanti di un sorriso, le camicie sbagliate su pantaloni di lana. Siamo carne da bastimento, viscere da stiva, siamo il nero di una notte senza stelle, pecore da recinto sorvegliati spesso al limite con la galera. Siamo vagoni abbandonati adibiti a casa.
Siamo la cronaca nera, il capro espiatorio. Per qualcuno che sbaglia, migliaia ci accusano. Per tanti sfruttati che lavorano, nessuno ci assolve. Così, nella vita più recente, ne abbiamo nuovamente strappato la pagina, buttandola chissà dove. Ma per tutte le nostre vite future avremo ancora speranza e voglia di ridere e ballare e bere. Avremo ancora voglia di scrivere e magari un giorno, forse sull'ultima pagina, riusciremo a farlo anche bene. E voi, come è scritto, non lasciatevi turbare dal solo albero che il fulmine abbatte e sradica con grande frastuono, ma compiacetevi invece per tutti quegli altri alberi che nel bosco silenziosamente continuano a crescere e a fare 1, 100 e 1000 altre vite, perché noi oggi siamo gemme da innesto, capaci di dare buoni frutti anche con altre radici e su altri rami. Buds to engraft. What is seen outside is just one of our innumerable lives, just one of our damn jobs. As for some letters, began with many mistakes, of all the former lives we have ripped the pages out, throwing them who knows where. We have thousands of lives that nobody sees, hidden in the bones, in the calloused hands of hoe and pick, in the bowed backs on the roofs of thousands of houses that will never be ours. We have silent lives, full of dignity, that nobody has never heard. We have been traders, chemists and engineers, peasants, smiths, carpenters and nurses. Some of us were even teachers who taught the children to read fables and write their names, names that many can no longer pronounce. Ours is recycled life, just like paper, glass, scrap iron. Our clothes smell of bitter tobacco, of lime and concrete, of sweat they smell. We are the rotten smell on the buses. We are the losing teeth of a smile, the wrong shirts on woolen trousers. We are flesh for ship, old bowels. We are the black of a starless night, sheep for fold, often guarded on the edge with jail. We are abandoned wagons used as homes. We are crime news, the scapegoat. For one doing wrong, thousands accuse us. For many exploited who work, nobody releases us. Thus, of our latest life, we have once again ripped the pages out, throwing it who knows where. But for all our future lives, we will have hope again and wish to laugh and dance and drink. We will wish to write once again, and maybe one day, perhaps on the last sheet, we will even do it well. And you, as it is written, don't become upset for the only tree that the thunder fells and uproots with great roaring, but be proud instead for all those other trees in the wood which silently keep on growing and making 100, 1,000 other lives. Because we are today buds to engraft, able to make good fruits, even with roots and on other branches.
fraternità. È assai triste vivere seduti sulla pagina sgualcita della propria solitudine. Più saggio sarebbe forse tendersi la mano e in un abbraccio adagiarsi l'uno sul cuore dell'altro, come fanno al vento le spighe del grano. Fraternity. It is so sad to live sitting over the crumpled page of one's own solitude. Wiser would be, maybe, to hold out one's hands and, in an embrace, to lie one on the heart of the other, just like the ears of wheat do to the wind. Mani di donne. Erano livide e fredde, le mani delle donne curvate a lavare lungo il fiume o alle vasche di cemento al muraglione. Unghie consumate a raccogliere olive tra foglie secche e pietre d'arenai, a raschiare la terra come galline e cani, per scovare patate o in cerca di cicoria e talli lungo i sentieri. Erano mani di donne a infuocare i forni, a impastare la farina con l'acqua e la fatica col sale. Mani a sfogliare vigne come pagine di calendario e di un anno intero da strappare amaro. Mani pazienti a rammendare la vita. Mani a tessere dentro al telaio. Mani forti ad ammaccare il pane duro e nero dentro al mortaio. Mani azzurre a sciogliere al pozzo la pietra del Verderame. Mani d'inchiostro immerse nel mosto in cerca di raspi da ripulire. Mani bambine che portano il sonno, tenere e dolci, mani a cullare, giunte e silenti nelle notti fredde sotto le coperte, mani a pregare. Erano queste, e lo sono ancora, le mani di molte donne, mani amorevoli e calme, che pure non vennero sfiorate mai da due labbra d'amante, da un bacio galante o una carezza appena. Women's hands. They were livid and cold, women's hands, bent to wash along the river or in the cement pool at the Muraglione. Nails consumed, gathering olives between dry leaves and sandstones, scratching the soil like chickens and dogs to find potatoes, or looking for chicory and sprouts along the paths. It was women's hands to fire the ovens, to knead the flour with water and the toil with salt. Hands to leaf through the vineyard like pages of a calendar, and of a whole year to rip out hard. Patient hands to mend life, hands to weave in the handloom, strong hands to crash bread, dark, hard bread in the mortar, sky blue hands to melt at the well the verdurous stone, inky hands dipped in the must, looking for stalks to clean out. Baby hands that bring sleep, soft and sweet, hands to cradle, joined and silent in the cold night, under the covers to pray. These were, and still are, the many women's hands, loving and calm hands that never were brushed by lovers' lips, a gallant kiss, or just a caress. Mio sud,
Dimentica il nero dell'eterno lutto e distendi le tue rughe in sorrisi ampi e sereni. Esulta, vestendoti di tutta la luce del giallo del tuo grano maturo. Regala ai tuoi figli parole nuove dal tuo dialetto, ponte tra l'arabo e lo spagnolo, e donagli suoni di chitarra che abbiano soltanto scale maggiori, affinché ancora con orgoglio ti cantino. My South, forget the black of the never-ending morning and spread your frowns in wide and serene smiles. Exult, wearing all the light and the yellow of your grown wheat. Give your children new words in your dialect, bridge between Arab and Spanish, and dedicate to them sounds of guitar having only major scales, so that once again, with pride, they may sing you.